Tekelangjun Higher Secondary School along ingdeng hini Fresher Social Meet padoponsi pining aningkan lo kecharlidunmi students atum aphan kedengpon. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun Higher Secondary School along ingdeng hini Fresher Social Meet kepadopon. Tekelangjun Higher Secondary School a Principal Jivan Chandra Bhuyan kecharipon bangso Freshers Social Meet kepadopon along alohi sarpo aman pen retired DSP Dhoniram Tisso, abarim Headmaster Diben Chandra Bhuyan, Mondol Phuloni Revenue Circle Dhoni Tokbi, KSA amaiphu Joyjhas Terang, Tekelangjun Youth Committee amaiphu Semsing Ingti, SMC amaiphu Dipsing Ingti atum pen danglok abarim SMC amaiphu lapen abarim athanbang atum chetongdun. Fresher Social Meet kepadopon along pining kecharlidunmi students atum aphan kedeng amei padoponsi alanglitum kemesen pen lo kecharli pame thekji aphuthak kachetongdun alohi atum ahin pen ardi dojot alamthe thanpon. Bangso Freshers Meet along Principal Jivan Chandra Bhuyan kachephapon ateng bangso school along abarim Headmaster Dhaniram Tisso lapen abarim Headmaster Diben Chandra Bhuyan kachetongdun aphuthak kachoro pajirpon. Anparta bangso Higher Secondary School kevan pen ajok tebok terai lo kecharli students atum kecharlidunlong avarsai kelong aphuthak non kekhibom Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso aphan kachoro pajirpon. Bangso aphi lo kecharli students atum ahin pen kelun kekan pen ning cheparongponsi mesen pen bangso Fresher Social Meet pachunpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.